ninh mbuo i maengx saangc mienh. Oc, jaax bun Sun Yienc mbuo nyei jaa-dingh leiz zungv jienv zorqv nzeix biouv taux yie mbuo Jangx Meih wuov baaux diuh nzung daaih bun mbuo yietc gaaix muoz-doic. Yie zungv ih hnoi naaiv se mienh naaiv, mienh hitv da'yietv duqv Sun Yienc mbuo zoux jiex zoux maanc, dorh naamh dorh nyouz, dorh taux ih hnoi ninh dorng ziepc betv hnoi nzueic hnoi nongx tengx zingv oix jaa zoux domh mienh yietc norm nzuonx uix. Mienh hneiv da'nyeic duqv mbuo yietc kaaix muoz-doic mienh jangc mienh sieqv, go lunx yiem go yiem fatv, haih houc ninh dauh cingv nyei jaax, cing fuqv nzuonx bun nyei jaa-dingh fuqv luqc. Yietc ninh baengh gueix baengh orn, hlo faix haaix dauh zungv duqv mienh youh, cing-gitv baengh orn. Ih hnoi yie zungv duqv lauh maiv baaux nzung aqv. Mbuo Iu-Mienh nyei gong-gauv baaux nzung wuonh huaax, duqv lauh gorngv maiv baaux daaih, haih la'kuqv nyei. Gorngv taux guangc wai, tengx yie guaih longc daaih nzoih zorngc, liouh nongx mbuo mienh zuqc Iu-Mienh nyei gouv nyinh, liouh daaih bun lunx wuov bang nyei yietc hnoi gauh duqv hnoi nzipv duqv bun la'kuqv mbuo Iu-Mienh nyei wuonh huaax. Gorngv deix diuh nzung, duqv lauh maiv baaux daaih maiv nangc yaac mbuo yietc kaaix muoz-doic aqv. Nor daaih nor zaangv fih yie ủng hộ tinh thần oc. Dih hnoi ninh ganh qiex jienv naaic nyuoz nor, hei, qiex nyei zong zunh siang dongh waac. Jiex mienh aac, ninh daaih aac, hungh fuqv aac, hei, hungh fuqv taux winh aac, siou nyei dorngx oc. Kaux baac liangx binc aac, nyangc yie qiex. Hei, torv naamh torv nyouv mbiouh oc. Maaih bieqc naaiv torv naamh, qiemx dorh aac nyouv. Maaih bieqc naaiv torv nyouv kuaaiv, qiemx dorh naamh oc. Yie niaa buoz kuaaiv, nyic ziouc fuiv. Yaac bun singx jiex dingc orn nor jauv. Hungh dien dingc zingh luoqc qiex taux hei, loz lunx taux nzoih, se maaih nyungc mienh nor. Ceix fuqv aac, mingh naaic mienh jaax weic. zongx zinh longx nyaanh naaic, jiem zaangc zaangc oc. Lunx nyei naaic se dorh gorx duqv mbenc nor yie. Bin wuov zuangx zinh aac, fai maanc siouv ih duqv aac, hmuangx fiev nor, singx hingh nzuonx nor, fai maanc youc zinh siouv daaih zaangc. Nzuonx maanc zinh se naaiv nor, haaix nyungc maaih ninh naaic zuqc pien naaic ziouc jieqv pien naaic gaax ninh naaic se naaiv nor. Jiu zungv nor, daaih naaiv zungv nzengc aqv. Laengz zingh mbuo yietc kaaix muoz-doic. Zungv maaih ziouc daaih gorngv daaih maiv nangc horpc, mbuo kaaix muoz-doic hiuv ndaauv aqv. Maanc muangx maanc tengx yie guaih daaih liouh zungv bun lunx nyei yietc kaaix zunc gan mbuo, zunc mbuo Iu-Mienh nyei 文化 oc, mbuo liouh zungv duqv bun ninh ndaangc, bun ninh laaic duqv. Laengz zingh kaaix muoz-doic. Taux nitv nor, yie zungv aengx tov biauv mbuo yietc kaaix mienh jangc mienh sipv mienh gong mienh lunx, heuc taux yie mbuo Guatv Meix, Guatv Meix zungv yiem haav go wuov daic zungv weic muoz-doic zingh gauh haic go, nqaeqv zorng nqaeqv ndoqv zungv aengx nzuonx daaux nzuonx baengc deic-bung daaih tengx Ciouv Sou Youz mbuo zoux cing-jaa. Nor yie mbuo yietc kaaix muoz-doic zungv mangc buatc naaiv se laengz zingh aengx heuc taux Guatv Meix aengx baaux daaih baaux diuh nzung daaih dapc ziqc mbuo yietc kaaix muoz-doic zingh, zongc zingh mienh gox mienh lunx mienh jangc mienh sieqv yietc kaaix zueiz naaiv daaih zoux cing-jaa.